wabarakatuhu. Aziya 4 tarík, 4 tarík né 5 tarík? Tarík ó dóot nái. Kobi kobi abar algai saá foré. Aziya 4 tarík Julai 2024, ónorare Rohingya MCN ottú fúle cúrur mazé. Allah, ze bái ende sóor fúnor, Mukor TV r mazé news salu goijjí. Ónora zodi Mukor TV r fóti zodi ze honó uggwá bái Mukor TV r sistemor bútore táite sódde óile, maci sippa fis goríle sistemor bútore tái faribá. Ze zeçé ók goi. Kiyá ham goittó mone asé dhoóñr gorí. Ze ziyót asó, yíante gorí faribá, sual nái. Mukor TV r sistemore de asé dhoóñr goijjí. Aziyar hotá óilde Zubair, jazakallah khair. Añí telifón gorí ere tuaiyum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Suez ar hálot beci hóraf, kintu hóbor dede. Aijjar hotá, Suez ar hálot beci hóraf, Mongdur hálot aró beci hóraf. Mongdur hálot aró beci hóraf, manúic morer, kúler de hín, ónora Mukor TV ttú fúnot debo. Toh, yíantu dui sair din, fañs din age tíloti geruwa gorí ere hodún, dui sair fañs din, tin din age geruwa gorí hodún manúic dóijje. Ene age age yó Borma sorkare lob faiyé en hoóra. Toh ínore giyan no goré ítara. Goríle yó sáik súik gorór oinno mikká. Lekin ehón Borma sorkaror átot hodún endilla manúic dóra fori giyói, ziínor Bormar mazé honó thíkana udda nái. Nepali. Kiyá Mok ókkole hóc goittó zade Nepalor mazé. Nepali. Nepalor training ola maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol training di diyóre hítarare ere súliyot beci de kiyá. Aung San Suu Kyi udda special Nepalot sorkarot fai, sorkaror age, gura Bormar agagura manúic ziín asé, inire hítara dhoóñr dhoóñr Bouddho fara ziín asé, Bud ziín asé, beci issá Nepalor mazé. Hítara ere Nepalot za. Te Nepalot hítara beci bout kessú fa. Ónora zara Facebook or line ot asó, ekkán gorí wait goró, añí ónora loi ere entezar goró, giya diyum. Fottí uggwá báiye zar zar elakar hotá tete zanaibálla ekkán cúzuk diyum. Hattú ki óiye de no de yián añí ehón diyum. Tóile manúic ín dóri faronor zoriya sorkar baáttu manúic goillé de yián, ítara beci tension ot asé. Ki gorér hoódde hín beci hóraf sistem ore nelar, éçe fóñti, éçe fóñti. Kiccú Rohingya báiyain ókkol, Rohingyar zati, ziín hoilam de hóraf part ot góliyóre ham gorér, hóraf part ot góliyóre ham gorér, hítara, ítarattú dhoilla bodhoilla bazu ókkol asé. Dhoilla bodhoilla bazu ókkol asé, bazu ín hoilé bazu ki? Ene férongori. Kobi ítara Mogor gua findi fele. Kobi de asé ítara military ba findi fele. Tai tai, añárar Rohingya kissú furan dhahaitor endilla kissú finde. Manúic íne hóde añára koum basaitó aiccí en hoó. Ítarar motolob ki? Ítarar loi añárar loi honó ki nái. Añárar ziín fua uggwá kamiyab no, 10 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 70, 80 bosór kamiyab no, dóile moot no aiyé, dóile zorai diyóre mari fela foré ítare. Hádis no, Kuran no, duniyar riti ribaciri. 70, 80 bosór zodi kamiyab no, toóu tui reisor mazé duñrór en hoódde óile, tui hé ete no moribi. Tor moot no aiyé de, tor zorai diyóre maron sa. Borma azad óiye de, Bormaye azad loiye de, hé, etteloti, o, dase koum beggúnore milaiyóre, hé, otteloti ham ín gorédde, hítara aijjó zottor mazé uzu no, hítarare zorurot no koumottí. Te aijja yó abbar ó dodi ítara zaiyóre hoódde ki añára koumoré azad goittó aiccí de en hoór. Azad goittó aile ítara Mogor fóti ki? Ken? Tara zodi koumoré azad goittó aiccé en hoódde óile, tara Mogor fóti ki? Añárar Arkanor zobinottí nosól furai felaiyé dé Moge. Hé Mogor fóti Musolman uggúa asé dé híba Ruáingallái honódin hamot aái nofaré. Arkanor zobinottí nosól furai felaiyé dé íba óilde Moge, Mog híinor fóti Ruáinga uggúa zodi ítarar fóti solafira gorí hodái Ruáingallá ham gorí dé hoódde óile híte zanot tákon nan uddá jaiz no. Íte zane tákon nan uddá jaiz no. Jaiz no jaiz morgin homodde. Hár uggúa maincóttu uggúa mufti táke. Hotá buzón né? Mufti mani ekkán imanor gór táke eçé. Eçé bútore ekkán imanor ki táke? Rum uggúa táke eçé. Íbar bútottí yá íba yé thác thác tuáñre fotá gañçe bari maribó. Cóuro gussá háite hoilé mottor tuáñr gurufa imanor rum zibá asé yá, íbattú tuáñre báic dháic bari maribó, musolmanottú jaiz nái, musolmanottú jaiz nái, en hoi hoi bari maribó, intu neiliyóre demakor mazé tuñí ar no háiba. Gadar gussá háite hoilé mottor íbattú mufti uggúa neilibó, tuáñr demak sá bari maribó. Hode ín no hác, musolmane hái no fare engú. Hár uggúa maincóttu mufti uggúa asé bútore. Jaiz na jaiz ore forok gore de. Híbaye, añár íba zibá asé eçé bútore, híbattú nelaiyóre hoidde, ze manúic ín Mogor sáñt der ítara forane basi táibolla jaiz nái. E Mogor sáñt der musolman hín, hítara Ruáingga koumor ham goríbolla jaiz nái. Iín añár eçé bútore uggúa mufti zibá asé, íbaye jaiz de najaiz. Añáre mane búk gorí demakor mazé di feçár hotá yián, yián eilla hoón, hoi eilla hoiddé riya. Keéngoríyoré Arkanor zobinor mazé tuáñráre sála findaitó aiccé dé koum híine. Arkanor zobinor mazé tuáñrár átottí sórkar hókumot logi óide koum híinoré. Arkanor zobinottí kaçáin kaçáin bare bare tuáñráre Arkanor zobinottí duñraiyé dé manúic híine. Háiccé dé manúic híine. Tuáñrár maa boinaindor feçot mazé dase fua diyé dé, zena gorí, rep gorí, bola zuri, zulum goríyoré, iín Mog híine. Héndilla hóraf Mog híinor fóti tuáñra hodún Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog uiththó dé híin, tuáñra koumor ham goríbolla jaiz nái. Héçe zodi Mogor fóti soliyóre, Mogor fóti soli, hoódde añára Mogor fóti miliyóre dec azad goittó saidde, tui ziañta táibolla dó jaiz nái. Ziañta foijjonto no tákis tui. Cezar mazé maijjé, Mondu ma maijjé, óde Kayang háli, Kuduk háli, na folana háli, dosana háli, kumur háli, maluc háli, ciyal háli, eçe hoóde marer en hoilé ekkán ekkán eçe, eçe ekka ekka kúci kúci mikká mikká lage. Kiyá hoilam na? Lage de. Ziíne Mogore rañdíyore bát dór, tuáñra táijjo né ki añára abbar dec yián ma nuaccúm? Ó bazi. Ziíne Mogore rañdíyore bát dór, bát hábor, bát loór. Mozar mozar gorí. Ruáingga koumore, koumor duwá ham goróinna manúic hom deri samottú uçíbo. Aññí ettú ujudot tábor de, aññí barbar hoóidde, Ruáingga thaimor mazé ham goródde manúic ókkol. Tuáñra bana ujudot táko. Allaye tuáñrare ujudor mazé rakók. Kiyólla Ulfatari eçe teçe Mondu Busidong Rasidong eçe kiyólla bekkún duñra foredde. Honó mikká zai, mace mace ekkán ekkán statement tuli, bana ujudor mazé táko. Zikir fikir loiyóre mozbut. Ratiya 10 niyot tahajjud foriba, dinot fañs ottó nomaz foriba. Ar Islamor ahkam ziín asé, iín fura loiyóre, fura digiri átot loiyóre boi táko. Allaré dóriyóre ujudor mazé táko. Tuáñrar baf híinor zoriya koum bodoli aibó, tuáñrar baf híinor zoriya koumottí, koume húde oinno koumor loiyóre lorai goríbo. Ya Ruáingga koumor oinno zatok, Ruáingga koumor bútore ehón de oinno dóilla Mog góillai. Ótoiya Mogor fóti sáñt de íba uggúa Moga. Ruáingga koumor bútore Mogor fóti ziín sáñt der ín Mog, Kiriccánor fóti ziín sáñt der ín Kiriccán. Ke? Héndilla Bormar fóti sáñt der ín Borma. Ziín Ruáingga koumor fóti Ruáinggare sáñt der kolmar fóti loiyóre híba Ruáingga de. Asé to? Tui attú ekkana ekkana, eçé zodi uçé marile, dórile, en ten hoile gura gura ratiya bole beci dhorot asé. Bas, fet fure de bana sirif gura fuainor de beçi enginolla. Wallahi gura fuainor de beçi enginolla. Sirif fet fure de bana. Allah tui itarare gura fuain inore basa. Sirif gura fuain ar beçi. Sela uinte inore lorai loi zaile aró kúci, tui itarloi no maros de, ite tore marer de, yián sual nai. Hoda raitta uggúa maijje bole osubida nai, tore maijje de thík asé, borabor, ite borabor zainne, tore mari zainne diya. Murunge, murunge de asé gasottú fori moille, manúic uggúa hoó de gasottú fori moijje. Tóile ítallai, ítare beci señsai, meñsai, guccá dahái, muccá dahái, engorí ore koborot di fele, sitat di fele. Gasottú fori moijjós de tui, keén murung óili? Tui keén murung óili? Deil uggúa báñger de ottót, ar uggúa loffaiyé de none, fal mari ar uggúa ká no dóilli. Híba báñgi zargói de ottót, fal mari ar uggúa ká no dóilli. Tui keén murung óili? Iye, iyo. Ítara arekkán báfe. Yián ki óibo né? Fanit fori zodi moijjó de óile, ha, besara dóribolla kiccú no far, norom cis. Dóitto saile moto goli zagói, atotte dóitto saile goli zagói. Hoó de beci añsu duk faiyé de óibo fanit fori moijjó, murunge bañsuri no zane. Hañsuri no zane, hoile íba murung. Tui Ruáingga koum óiyoré, tui Ruáingga koum óiyoré, tui zodi kolmar bái óiyoré zodi kuffaroré but fuza goródde ítare sáñt dór, tóile tor kolmaiye ham no goródde. Kende? Eçe honó ki nái? Eçe honó dak nái. Misal dóro na, bout maincé bout dhoilla dak diyóre dahá. Yáni, hóde gúraiyóre, policy gorí, hóde baf adamor boitta bái eri, étalla de asé maitto no saidde, hétalla héilla goitto saidde, baf adame biyaiyé de, étalla ítara añárar bái. Toh Allah hóde, Musolman loiyóre, kuffar loiyóre honó bái nái, honó ma baf nái, honó hátil nái, honó kiccú nái. Zar zar foñtótte de. Héçe bútotte arekkán hotá ano tui. Foóila de bái hári giyói de. Héçe bútotte arekkán hotá ano. Illa zodi se tui tuáñre, saiyó, tui musolman, tuáñr bafó musolman, tuáñr din noccíle ham goró beggún. Héçe bútotte uddá tuáñr gín tui. Tuáñra góre guccí thiañ din Islam. Tuáñrar góror guccí thiañ din Islam. Ó, bari gorom. Héçe bútore tuáñr bodol kiyé no moribó. Tuáñr góror guccí thiañ zodi din Islam óiye de óile, héçe bútore uite duk farite, cúk farite, fonna gore, dosana gore, héçe tuáñlla kiyé no moribó. Tuáñr guná kiyé no loibó? Tuáñr gín, tuáñtti, tuáñr halar halam beggún tuáñtti gorí za foribó. Foóila Mogottí dóilla ikká aiccé, yián tuáñr, tuáñr gín tuáñr uore aigiyói. Aijja zaga híyanottí, aijja zaga híyanottí, ekkí gorí Arkanor zobinot zaiba fiso. Kaferoré sáñt de dite kafer. Ite ki? Kafer. Illa musolman kolmar báiyoré lorai lorai haçodde, dua guri bát no dor, ek goloc faní no dor, farat táito no dor. Hítararé funi giyé bát diyé de funile hítare, hítare keén goródde. Tararé funi giyé bát diyé de funile, óitaré bát diyé bóle, óitaré faní dil bóle, fotótti gil bóle, ata hasór manúic beggín dóri zulum goródde, tui arek kafer. Leça fusá kafer no, tui bor kafer. Amin. Tui óiye de bor kafer. Te endilla kafer hín, Cueza, Kayang Kali, Acikka Fara, Muhabbot Fara, Hadebil, Hoiddar Fara, Muiddar Fara, Mouni Fara, Ruasu Fara, za asé eriya eriya. Hódar kosom. Conconar de eri. Mok kafer, Mok kafer. Rohingya Mok kafer. Uggúa duwa musolman dekíle híinoré loraiyóre dóri di. Toi rait óile zodi tuáñra en hoó, hóde rait óile hóde dhor lagedde, aijja raitor hálot beci hóraf. Tui kolma ola báiyore zotto tui góror bútore rai no faros. Age ebbar hoilam, Filistinor mazé Filistini maa ókkole Allar ham gorédde ítarare, ekzonoré de asé Israili ókkole lorai loi aiccé, fús goríyore íta agottí gór goillai. Gór goillai mottor fóti fóti, mochúr ói giyói duniyar mazé. Gór goillai mottor fóti fóti ítare basai loibolla nizor fuare hoór ín fiñdai diyóre, ítara Israili ókkole doroza báñgi feler baijjar de. Nizor fuare ítar gattú hoór ín kúañi loi fiñdai di. Hóde ibá yá duñri goillil gade góror mazé hóde hoi nizor fuare nelai di, zai, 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 loi zai, ere hoddúr loi zai mari felai. Ubare basaiyé de. Honnuare? Ziba din Islamor ham gore ibare basaiyé de. Kolma olare basaiyé de. Kolmar ham gore de ibare basaiyé de. Filistinor mazé. Ó ma, ó Allah, laanot ká no aitó. Keéngorí tuáñra tuaiyóre uggúa manúic hon kunot asé, hone faní dil, Feruan uddá tor ham no gore. Feruanor uore Allar gozob. Ekkán yián no, Saddador uore, Feruanor uore, zin zin dhoóñr dhoóñr kafer ókkol guzori giyói, Allar gozob. Diyan ekkán hamor mazé óiye de, ín ílla zulum no, ín zulum ín endilla gorí no gore. Uitare bad di aska buli hoi, itare hótom gorí no fele, itar fuain cuain hótom gorí no fele. Ó bazi, tuáñra ki? Hé Arab, hotá ín fúni loi zo. Tóile Nepalottí manúic ókkol goille, Mok ókkol, Mok híine re baijjaiyé de. Yián to hoddin geruwa diyóre manúic bicí maijjíl de, ar 40 gari, 30 gari maijjíl hoódde, yián mazé yátte hodún 80-80 zon manúic dóri felail, maiyafuain morotfuain. Manúic híine re baijjat mazé de asé, manúic híin Nepali tóijje. Mane Nepali tóijje, ítara eriyan no. Toh ítarare untí dhaki to ainné de ki, ítarare untí aibar somot de hoiyé de hoódde Mok ókkolor nosol hótom gorí feler musolman ókkole, hoódde ere zaga yiánor mazé lorai gora foredde. Musolmanore hótom gora foredde, Mok basa foredde. Tuáñra Mogore basaibolla buli ore aiyó. Ítarare endilla hoiyóre ainné de en hoór. Ítara yián sobut goijjé, mane zanaiyé. Koumottú honó forok no fore. Koumottú bade zouk, mumikká aró zo, Allah ziyán gore yián. Ar ekkán ucco moto hoódde itiya UN or mazé goto hailla ekkán de asé, giya diye. Kula meeting goijjé de, ar sibor mazé ucco moto re dhaikké. Dhakiyóre hoódde ucco moto ye boiyanor mazé hoiyé de, UN or ambassador furan nuare Bormar. Íba ya koumore ki ói giyói de. Toh, óde, UN or kanunore cóupok goredde, mane no manedde ítarare are iyó gora zouk, hótom gora zouk hínore. Ar Rohingya só Bormar mazé, Bormar sairó dakottí maincóre genocide goredde, endilla sorkar hínore yó are iyó gora zouk, mane hótom gora zouk. Ítarar uore kafi mozbut de asé ki gora zouk, de asé karwai gora zouk. Bormaye hoódde, Bormaye 5300 ottú aró beci manúic maijjé, hoódde 1 million ottú aró beci manúic baáre refugee óiye. Aró beci manúic decór bútore refugee óiye. Iín hoódde ziba ucco moto hoódde híte. Ítar boiyanor zoriya añára UN or mazé cómoi uggúa accíl de bisar no fai. Aijjó foijjonto, yián to hoddin age yó, bosór der bosór age, Amerikar parliamentary member ókkole interview mazé tui ki goijjós, Rohingyalla fusár goijjé re, ei we, te we, añí eda gorir, goribolla bafir, hoódde no, tui ki, bite bout hoddin ítare time diye, age goijjíl de, ítar meeting eriya, Zoom or mazé. Toh Skype meeting goijjíl de, Zoom ítar duwa duwa goijjé. Rohingyalla tor koumore mari fela din óile hainto aiccós, thík asé. Han. Rohingyalla ki goijjós hoó? En hoiyére ar hoódde goijjum, goille gori agoi. En hoiyére goitto di beçaiyére 3-4 mac, 7 mac, 10 mac baade abbar aiccé. Abbar ai baade yó híte hoódde no gore kiccú. Hoódde yá ki goijjós? En hoilé yó, e we, te we, goríyum, añáráre yián gorí do. Age tui Rohingyalla kiccú gorí agoi, baade aic. Ítare en hoiyóre dura diyé. Aijjó kessú gorí no fare de. Aijjó ítalla íte kessú gorí no fare. Indiattí Ruáingga ókkolore, Indiattí Ruáingga ókkolore dóri dóri ore Bormat foóñsai der Indiar sorkare. Bormat foóñsai der de manúic ín óser. UN e hoódde manúic ín tui Indiattí Bormat foóñsai dodde yían thík asé. Bormar manúic hísabe dodde. Óbi Ruáingga ókkol. Toh ín de sorkare loizar, íte no. Ín sorkare loizar uwa. Lekin héçe, CI miyai folana dasana miyai de, ítara hoódde ki? UN e hoódde, uitara zana mozineri justice for Myanmar buli hoi uggúa thail no gori, ite hoódde Indiattú Ruáingga fargarai der en hor. Ruáingga fargarai der de hínore Min Aung Hlaing e thani loizai, Min Aung Hlaing or hamot golar de. Toh UN e hoódde manúic ín nodi feçáiyo tuáñra. Toh nodi feçáile keén goittám? Hoódde UN ot kanun mozin manúic ín éçe rakó. India hoódde añí rifuzi faliyum de yían sain no gorí, añáttu rifuzi añí no faliyum, añár éçe rifuzi añí no faribi. Nai. Toh, héntoile, hoódde manúic ín zodi ossé Bormare de, Bormaye hoódde manúic ín bura zagar mazé estemal goríbo de, hétolla manúic ín éçe nodi to hoidde, hétolla sóoli ore rak, añára hínore hána diyum, fina diyum, fana diyum en hoódde riya. Lekin Indiaye no mane, Ruáingga ókkol dóri dóri foóñsai der en hor. Kolom Roni hoódde yían dóikasi 50,000 anik da asé, manúic asé, yíantu 5-6 macor mazé. Durer dare giyói de hinde giyói, 50,000 anik manúic da asé, Kolom Roni hoódde yíanor mazé dóikasi ókkol asé. Rifuzi eriya. Tóile éçe bútore 30,000 maincé loitói hái farer. Tokriban, tokriban 20,000 lota manúic hítara da asé. Beca beci dukkót, hána fina nai, bas faní nai, hána nai, sola nai, hána no táile hoçé uaicca, uaicca te uaicca beci. Fara to zani farer, faraiyó nai, furat di félaiye, góró nai, táibar zagó nai, háno nai, endilla. Na héçe militariye hána loi zaito der, na bagi ókkole hána dito aiyér. Ke bagir hána bagi nize hái no farer. Bagir hána bagi nize hái no farer. Mane, ho házar manúic, 20,000 manúic. Age hoilam de, Bormaye maincóre hána no diyóre mari félaibo. Ankorib tuáñra decót asó de zi manúic asó, al deki no goró. Mane, Mongdor hóbor, goto hailla foórur hóbor, ó dase Moge beser ó dode 1,20,000 tiya, 1.5 lak tiya soil, Ruáinggaye beser de soilor bosta 5 lak tiya. Moge beser de 1,20,000, 1 lak tiya, 1.5 lak tiya, 2 lak tiya, endilla. Toi Mogore Moge borabor, dase, dec báinge de héndilla ekkán sistem no dahá. Ítara gorib bondare ítara ó de dun diyóre beser, alar masi. Uda matá ere yabo faiyar dene, hobar uraiyum tore. To musolmane uitattu lab gori fela foredde. Kiyólla hoidde din Islam giyói di. Islam fissalam. Añí Thailandor mazé uggúa salam dilam. Thailandor mazé uggúa salam dilam de. Yar dóro na 27 bosór, 10 bosór age eriya. Aró age bolke 12 bosór anik age. Kiyá Thailandor maincé Bormar mazé ba, giyar mazé manúic surai surai loi zaito, sula no loiyóre zaito de, bul loi zaito de, unte surai ro okule 2-3 házar tiya dile loi zai goi faitto. Hé, ek din dui din deri óto tai de tiya zurai no fari. Ar bái uggúa gil. Uggúa salam di de, egana yó manúic ite. Añárar badda dinna hunti bole egana. Tar uggúa salam di. Assalamu alaikum en hoi. 1 minit 1 tiyar dóre. Ne, naki 8 anar dóre telefon. Ite hoódde tuáñr salam fissá maro. Ken hoódde? Ite hoódde tuáñr salam fissá maro. Buzí faijjó né? Iyá yó kiyá? Thiañr harbaror mazé dini salam nai, en hoitó saá dua. Thiañr harbaror mazé dini salam nai, mane etolla tuáñr salam tuñí rakó, tuáñr salam fissá maro, añár thiañ age do. Ó Ruáingga koum zin decór bútore ehón asé, tejarot goródde íte dini salamot nai. Ze tejarot gorér íte dini salamot nai. Tuáñr salam fissá maro, tuáñr has karbar fissá maro, Añáre ecca soil loile 1500 tiya diya foribó, héndilla loile lo, noóile nolo. Héndilla aiyér de. Óine, te étalla aró duk faibar asé falla, endilla zodi koumottú koumiyot uçí gile goi, Moge loi gile goi, bossá bossá loi zar goi. Moge loi gile goi, bossá goli, edin na, o motta no fúnile, 3-4 mac age, Mangalattú, golden ekkán fázi gorí félaiye, garit bóri óri loi zar goi de, Moge loi zar goi. Lekin koumore eccer, na sodeka, thiañ di foijjonto arang dóro no beser. Uitará loi zar goi. Allah beci deri no raibó. Itar gine hábalaibó de, thiañ hín ki decóttu eçé aní faribó de na, oçé aní faribó de na, hoborot loi zai no fare thiañ, decót loi zai no. O, hono mikká, hosso gorí no fare. Kem 11 mazé F1 ot, Block F1, kem 11, Anuar Salam, Anuar Islam hoódde íba tong buru ca gorí ore sesum goijjé. Mani mura báñgi ore fori ore, mura báñgi fori ore moijjé. Yián óilde akéri hóbor aziyar. Ebatta zará niki Facebook or mazé aibá, ónora zebá indi aibá, tará de asé, aibar ore indi añára Facebook ot zaiyum.